Ein Dysgwyr Disglair, Kathleen Finlayson, gangen Llandudoch. Mae fy nhaith i fod yn siaradwr Cymraeg wedi bod yn ddiddorol dros ben. Rhywbeth na allan ni fod wedi dychmygu pan oedd ni'n byw yn Lloegr. Pan ddweudais i wrth Mrs Jones, prif athrawes yr ysgol, lle oedd ein bechgyn yn astudio ein bod ni'n symud i Gymru, dwedodd hi, "Well, you will have to learn Welsh now." Daethon ni i Gymru yn mis Mehefin 1995 a dechreuais i ddysgu Cymraeg yn mis Medi yn yr un flwyddyn. Eis i ddosbarth 2 awr pob wythnos gyda tutor Philippa Gibson yn defnyddio'r cwrs dosbarth nos. Hefyd, gwrandawais i ar raglen catchphrase ar y radio. Roedd yn gwrs 20 munud pob nos gyda sesiwn adolygu nos Sul. Astudiais i gyda Philippa Gibson i ddechrau, wedyn gyda Mair Ganon James am flwyddyn. Roedd Mair Ganon yn ddiddorol iawn. Roeddwn ni'n dysgu iaith, ond hefyd roeddwn ni'n dysgu am yr ardal lle oeddwn ni'n byw, sef Llandudoch. Y Sipsiwn oedd yn dod pob flwyddyn i'r pentre, y dyn Winions oedd yn dod o Ffrainc ar ei faic, a llongau oedd yn dod lan yr afon, i enwi dim ond ychydig. Dysgais i hefyd gyda Robina Ellis Griffith a Phil Brake. Penderfynais i sefyll lefel ar ail iaith. Roedd rhaid i ni ysgrifennu dan amdano ni a hunain, gwneud prawf siarad ac ateb cwestiynau. Ond hefyd, roedd rhaid i ni dreulio amser mewn sefyllfa lle roedd ni siarad Cymraeg. Eis i ysgol Trywyddel i helpu yn dosbarth 7 i 10 oed. Athrawes mewn ysgol gynradd oeddwn ni cyn symud i Gymru, roedd hi'n braf bod yn ystafell dosbarth eto. Roeddwn ni yn y dosbarth Cymraeg un diwrnod pan ofynnodd y tutor a fydde unrhyw un ohonyn ni yn eisiau cymryd dosbarth o fyfyrwyr lefel mynediad. Meddylis i, pam lai? Felly yn 2000, dyma fi'n dechrau bod yn tutor Cymraeg i oedolion gyda prifysgol Aberystwyth. Roedd bod yn tutor yn llawr o hwyl. Roedd yn waith caled, ond mwynhauais i'n fawr. Am ddeolis i o'r diwedd, 2 ar ôl addysgu am 20 mlynedd. Roedd llawer o bobl yn y pentre wrth gwrs yn gwybod fy mod i'n dysgu Cymraeg, a fe ges i lawr o help a chefnogaeth gan bobl Llandudoch. Un diwrnod, daeth aelod y fechod Wawr ataf a gofyn a hoffwn ni a fy ngŵr Robin ymuno â nhw a daeth i Gaerdydd i weld The Sound of Music. Rhaid i fi ddweud fy mod i'n nerfus ynglyn â mynd gan nag oeddwn i'n siŵr a oedd yn Gymraeg yn ddigon da. Ond i ffwrdd ni ar y bws. Roedd yn ddiwrnod bendigedig i ddechrau, eithon ni i'r theatr i weld y sioe gwych, wedyn i'r ddinas i gael pysgod ysglodion, os dwi'n cofio'n iawn. Wedyn adre, a tymor nesaf roedd yn aelod o fechod y Wawr. Mae bod yn aelod o fechod y Wawr wedi fy helpu i dyfu mewn hyder o'r siarad Cymraeg ac yn dod i nabod aelodau y cymuned Cymraeg yn yr ardal a dod yn rhan ohoni. Rydw i wedi gwrando a llawer o sgyrsiau diddorol, wedi dysgu sut i ddefnyddio defibrillator, wedi gwneud tochau amser yn Nadolig, wedi gweld sut mae gin yn cael ei wneud a blasu ychydig, wedi mwynhau llawer o prydiau bwyd allan. Rwy'n falch iawn o fod yn aelod o fechod y Wawr. Tybed beth fydd yna flwyddyn nesaf yn ei ddwyn. Gysylltodd pwllgor y Steddfod â mi yn gofyn i mi ymuno â'r pwllgor. Eto, gyda rhywfaint o bryder, deis i yn aelod o grŵp a rydw wedi helpu datblygu'r cystadlaethau i ddysgwyr yn Steddfod Llandudoch. Profiad da. Rwy'n falch iawn i fod yn rhan o fudiad y Steddfod. Rwy'n aelod o Eglwys St Thomas yn Llandudoch ac yma hefyd rwy wedi derbyn llawer o gefnogaeth ac anogaeth. Gallaf nawr gwrando ar deall y darlleniadau o'r Testament Newydd, ond mae Hen Testament
yn fy nrhychu. Dwi wrth fy modd yn canu yn y Gymraeg. Dwi'n meddwl mai fy holl emyn y Cymraeg yw arglwydd dyma fi, hyfryd. Pan oedd ni yn y dosbarth gyda Mair Ganon, roedd grŵp ohonyn ni wedi penderfynu cwrdd i ymaddfa Ein Cymraeg yn y Felin yn Llandudoch. Roedd coffi tu ôl y Felin a roedd Jane yn gwneud sgons bendigedig gyda jam a hufen. Blasus iawn. Nawr, gyda chymorth grŵp o siaradwyr Cymraeg brodorol, rydyn ni'n cwrdd pob mis yn y dafarn lleol. Siawns da i fy ymaddfa Gymraeg a hefyd i helpu dysgwyr eraill i groesi'r bont. Hoffwn i ysgrifennu llythyr at Mrs Jones yn y Gymraeg wrth gwrs, i ddangos iddi hi fy mod i wedi dysgu Cymraeg, wedi addysgu Cymraeg a wedi bod yn rhan o gymuned Cymreig yn Llandudoch. A hoffwn i ddiolch i holl bobl sydd wedi fy helpu ar y ffordd. Dwi'n meddwl y bydde Mrs Jones yn falch ohoni i.